Jotono lamsago ani kokboro ST YouTube channel chúng ta bokhe nai lai BA first semester kokboro major paper 2 ni kaisa song question to answer among kha 12 mani question to answer chúng ta babono share khlainai norong rang bo porioi question mung kha hasu gonangai mai chilipino o jagani chúng ta bo bara mani question to answer ta buk sinai lai ignora video na paitha jorana dei te video na paitha jorana mani yagolo chaja kange ba video no like te china subscribe khlai rebai di ege file chúng ta bo chenglai sinai question cái trồng gom hasu gunang ngai mai chili pino chung koklop ni bising tui koklop nai tamo nai kha ni sima tui siri ngai botamai saka je chini go koklop ni je butang ni bising tui chung tamo sana nai kha chung amana tapo cheri ni ne aba cheri siri nai arani fir mo to de fir mung kha 1983 bisiwo kok boro koklop bocap do koklop bijabo Shamlal Deborma hasu gonangoi maichilei pino chung koklop no shikarikha koklop nai kurung Shamlal Deborma bini o koklobo hasugo tongnai tipra dofani hamkrai no rugoi samung butangni kokno tuyoi sijak o koklop borok dofani sukba sakba cucubura rasi bosong khoboi hamkrai khlainani bagoi tipra dofani amchai wo hamkrai ni kok pino cucu bura rasi tongthok chathok khe tongnani bagoi samung tangnani kok sawo samung tanggoi bo bathai baithang buthai maina phano se maina phano abo kitsa spelling bisteng kha phano PHANO simani se phano do phani paithakni phai tongnai ba phai tongnai yakrai kanai borok rok obini buthai maja thong hinoi sana nayo bini koklopni bisingo sana nayo hasu gunangoi chamung bial phano maicului pinmani thinang jorawo mai ungoi buthai thainai hayakheba tabukni dofa hamkraini samung tangmani kokno pinpuro maina phano pinpuro maina phano thinango o pinmani buthai manano hinoi sana naimani kok no mano o kok butang orni kok butang thona dikisa hasu gonangai mai silipin no chung tabuk hasu gonangai ran sajak phano bolai katal phayano olo wansukoi hini sao hingga tabuk tamai sakabom sakani o kok butang rok no karibo kok lobnai mui kuthang thai kuthang khol siping thinango chai thangnani bagoi aborokni buchului bong pinno sakni thui tui charima ulo lengoi lenglama lokino mai kotal sana kholoi hasuk gai hasugo tongnai tipra dofa borok rokni hamkraini mong hasuk gonangai kok pino te tangnani jorawo yago chekhra romoi chekhra nawoi samong tango hinggai garu mai chikon manna bagoi hasu gonangai maisali pino chung paithago saimano koklop nai bini o koklop bo dofani hamkraini samung rokni kok rokno pirma ni yagolo pirmani buthai dofano hamkrai khlai tisanani wansogoi WANSOG simani dabo G simani kisa mistake thanga GWI wansogoi o koklop simung bo sananayo sekang samung tangkhai aboni buthai mannai bagoi satung thui chariwoi watui no naisingoi samung tangnani jora kaham
नायै हाइके से बुथाइ माननाय अर माइचुलै पिनमानि दफा हामक्राइनि कगनो साजागो abono wansugui no koklop sijakha hinkhe tinini video asokno jotono hambai ani o YouTube channel no like share tei subscribe khaimani bagui jotono hambai tinini video asokno paithak next manai jai।